Мылтых ол сын киртіністіг чонның ӱлӱкӱні. Пу кӱнде тиксі телекейдегі христианнар Евангелиедегі иң ӧӧн киректі сағысха кирчелер: Иисус Христостың Иордан суғда креске тӱскенін. Ағаа чарыдып, тигірибдерде улуғ службалар иртчелер. Хакасияның ӧӧн городында андағ служба Никольский тигірибде ирткен. Анаң Ағбанның паза Хакасияның архиепископы Ионафан крестіг чӧрімнің араласчыларын Ағбан суғзар апарған. Владыка анда ӧнетін тимнелген орында ӱлӱкӱннің ӧӧн кибірін иртірген. Ол суғны чарытхан. Чарытхан суғ, а кізее чахсы, и тура даа мағат чуртта. И вот посха здоровье полча. Мының алдында бабушкам чӧрген, анаң мамам, а мин, и минің даже внучкам, мына олар прайлары килчелер пеер, алчабыс. Алып чарытхан суғны аларға город чуртағҷылары чыл сай піди кӧп килчелер. Прайзы киртінче, мылтых кӱнде алған суғ оларға полызар. Аны полған на кізі позының сағызын толдырарға алча. Тың хабасчады, Худай суу. Яхсы. Ну, пасчам мағаа, ибім ибірче палаларды. Сайха хузух, ӱгре хузух па, ибіре-сибіре. Суға изенчедім, Худай суғ. Им ол. Ну, харазадым чылдың килеге. Суға харастым. Худайға изенчедім. Паза мылтых кӱнде чарытхан суға кірері ӧӧн кибір полча. Анзы христианнарның киртінізі хоостыра кізі хазина ідӧк улуғ полызығ итче. Мылтых аразында суға кірзебіс, чыл тооза ағырбинчабыс, тіпче сын киртіністіг чон.